Pakai kalau belum coba itu kan. Coba kalau tipis, poro. 10.000 situ. Ayo maeng. Maeng sudah. Pemanasan jang talalu lama, orang banya. Batul. Badan, masa kan bisa. Pemanasan tuh ketika bola. Paling enak. Carbonix ini, Carbonix legendaris selalu. Paling enak, paling lama loh. Hah? Paling lama bagus. Carbonix lama. Paling enak. Sih, memang Carbonix. Iya. Memang enak dia. Coba lihat dapa berapa? Sama. Oh iya, dia pung harga seng turun. Seng ada palsu barang. 8,5 belum termasuk setengah. Palsu. Oh, paling enak ya? Mau mandi dong di Telkom, ya? Senin. Senin. Berapa orang nih? Mungkin talalu banyak. Maju, maju, capat. Bapa Mito, besok katong maeng basket. Kalo mau. Hei, mana sih, hei? Antua kata bilang, "Ini Antua maeng basket? Seng, maksudnya kan kalo maeng basket, refleks. Bola basket. Jadi memang ini main, ini main, ini main. Kalau bola basket. Masuk. Out. Strategi bagus sih.